Ehón buzídde, itarar uore biccác goríle theilla sura maitto zai gór furai di félaiye fán. Aijjar bidiyogán fura saf saibólla kucíc goríba. Ek motto ARU, arek motto GRSU, arek motto Rohingya Youth Leaders, Rohingya National League-or president, vice president, hári no fare fán lagilé aññí yó tor dhíkka am pablik. Ettór ettór nam hodún didi ekzonottú hoggúa hoggúa organization asé. Ekzon ek decót ek decót fori táikke, aññí nize bout bosór itarar uore biccác gorí táikkilám. Añárar báiyainde honókkán goríbou, rasta bair goríbou hoói bout bosór táikkilám. Hoóide no fari añár dhíkka ar hozon asé. Ehón buzídde, itarar uore biccác goríle theilla sura maitto zai gór furai di félaiye fán. Aññí ibár mazé 2 bosór dóri así. Toi ibár mazé 700-or uore manúic asé. Toi itará zehón 26 tarík, 4 mac, 2025-or mazé Facebookot laifot aiccé, laifor linkgán eçé gurufot cíyar goijjé. Eçé laifot Rohingyare direction ókkol, gol ókkol ki gorá foribó dé iín dahái der. Toi aññí hoóidde, tuáñrar laif bidiyo de asé, Mog bagi yó sar ar buzeró. Tuáñra AC rumot 5G network loi Facebook laifot aile to ham no óibo ya, en hoiyí. Accá mazé buzí loiba buli acá gorír, en hoiyí diya bana. Tuáñra noóile proof só, añáttu proof asé. Toi itará hoódde, tarfalot táke de itará mental ena. Tóile añára eçé Bangladecór mazé ziín Rohingya tarfalot asé de asé, iín beggín mental de néki? Hoódde AC rumot no tákiyóre tarfalot táka foredde né? Tuáñra yó aiyó na, AC rumot bicí gom. Toi ite hoódde, thaim ká wes gorór, ziyán gorá foré yían goríba de ná zani. Toi tui ki goríbi de? Fiáñra asé de ín lagai di mari félabi de né? Come on, I don't worry anymore, man. Toi aró hoódde USA mazé tarfal ekkán kiniyóre tent, mani bacá ekkán banóne Rohingyare laif deháibolla. Ín ezzonoré ezzone hoóddiya, zetar mazé néki hók hotá foijjé. Toi gom lagibó Rohingya itarattú. Hoódde duiyán sairgán Ingilíc zaniyóre bafor boiccár loi biyaddofi gorór. Eskolar ókkolor bóle fuainná kualor. Toi aññí yián hoibólla saáidde, ek thaimot baf kualabi, arek thaimot bidecí kualabi, arek thaimot eskolar kualabi. Toi tuñí arekkán decór mazé fuain zormo doódde, tuáñttú córom no lager? Bangladecót ba arekkán decót, zeçé óbi ó, tor fuaindóre tui dec dahái farór né? Tor fuain biyaddob noó? Militari jeneral bana fán zormo diyór né tui decót? Decólla ham gorédde ítarar fúañti zailé hoóde, ítarar fúañti no zai sofút, ítara ham gorédde ín gom noó, ítara manúic gom noó. Decólla ham gorédde, dec saitó zadde, ítarattú ki fuain cáin, bái boináin nái de náki? Aziya tor fuaindór hañdóróre fúl no óito né? Arek zone lou diyoré azad goijjé dé éçe baf kúolodde córom no lager, begairot ól, cold blooded ól. Tói baade honnúa no zani gurufóttu lif ói giyói, tói baade añáre gurufóttu neelai diyé nizamot mazé. Ekmattro hók hotá foijjé de yíanor duara. Tói aññí háñciyóre hoóidde, ہمارا برا وقت میں جو ہم کو چھوڑ دیا، یہ سمجھ کر میں ویڈیو میں آ کر آپ کو جنا دیا۔ Mona doror Rohingya bái boináin, mor dil fáçi giyói, mor hotáttu hoctho faiyé dé óile maf gorí diyó. Aññí moribár thaim hañsáiye fán lager, aññí morilé yó tuáñra sóiyi maincór sáñt diyó, Muhíbullar moto kempóttu lidar uçé de endilla baádur ítar sáñt diyó. Aziyar bidiyuwá eddúr loi rakír, aiyédde bidiyur mazé dahá óibo incáalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subscribe to my channel.